أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 28 tarík, 12 mac, 2025. Aijja din óilde roibar. Onorár muúntu Arkanor bútoror duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Arekkán Bangladecór hóbor hoiyúm buli acá gorír. Foila cúrur mazé Arkanor mazé Mongdur uttore ziyán niki Laldiya, ziyán niki zero point elaka loiyaré Mobba giliyaré, zibá ARA híba loiyaré dase maramari óiye hén hoiyaré kessú maincé hoódde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi ar dase Mongdu ar Busidong Rasidongor mazé dase Mog bagi ókkolor torfóttun ziín niki musolman ókkol ziyaré ge militarir mazé goillil de híinoré dase tuwai tuwaiyaré dase musolman ókkoloré dase zulum ottasar ókkol goródde Arkanor zobinor mazé mozlum Rohingya koumoré híinor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi aró Bangladecór ziyán Saint Martin asé, híyanor mazé dase ekkán boro jaház zade, héndilla jaház ekkánor mazé dase oin dóronor zoriya beca beci manúic ókkol ar dhoilla dhoilla sai saman ókkol nuksan óiye hén hoódde híinor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi aró Bormar bútore ziín manúic ókkol asé, híinottún dase aijja dóra bút cúru óiye, cántir sáñte, azadir sáñte bút oró di faribó hén hoiyaré militarir torfóttun hoiyé de híinor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi hás gorí foila cúrur mazé Mongdur uttore ziyán zero point elaka, ziyán niki Laldiyar hañsa loiyaré Mog bagi loiyaré dase zibá ARA group asé Rohingya koumor, híba loiyaré dase maramari óiye raitor 10 baze hén hoiyaré dase kessú maincé hoiyé de dahá zar. Aró Botari elakar mazé dase bosobas goródde manúic ókkolor torfóttun beca beci awaz ókkol faiyé hén hoódde dahá zar. Toi aró tinnó foijjonto átiyaror guli gula ókkol zaiyaré dase Bangladecór Botari elakar mazé foijjé hén hoiyaré dase kessú manúic ókkole hoódde dahá zar. Toi hás gorí ziyán niki Mongdur uttore Laldiya buli hoiyaré kessú maincé foricito gorí fare, híyanor mazé dase zibá ARA hoó, híba loiyaré dase Mog bagi zalem ókkol loiyaré dase fight óiye, maramari óiye, hén hoiyaré dase Arkanor zobinor bútottun kessú manúic ókkole hoiyé de dahá zar. Aró din bodin Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré dase ziín Mog bagi ducmon ókkol asé híin loiyaré dhoilla dhoilla zagar mazé dase maramari, lorai, mukabela ókkol ór. Allah pake dase Arkan Rohingya Salvation Armyre dase kafer ókkolor, ducmon ókkolor fottí uggúa mukabelattún dase kamiyabi goijjé. Fottí ekkán zaga zaga zeçé zeçé Mog bagi asé, zeçé zeçé ducmon ókkol asé, héçe héçe dase Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun hamla gorér. Aró Rohingya koumor dhoilla dhoilla partir báin diyo ze duror mazé asé, hé durottún dase Arkanor zobinor mazé ziín zalem ókkol, ziín ducmon ókkol asé, híinoré hótom goríbolla buli aró kucíc ókkol gorér. Añárar koumor bútore zedún átiyar dui zedún group ókkol asé, Rohingya musolmanor azadilla, Rohingya koumor hókolla buli aró zedún ham goródde asé, sóiyi sóiyi gorí ham goródde óile fottí zone Allar hañsé tarálla buli aró dua goríba. Allah pake yaki ziín niki Arkanor zobinor mazé átiyar dui zedún parti ókkol asé, taráre yaki kamiyabi gorér, sámnettún kamiyabi goríbolla buli aró Allar hañsé fottí zone dua goríba buli acá gorí. Toi aró Bangladecór mazé ziyán niki Saint Martin asé, Saint Martinor mazé jaház ókkol zade, tourist ókkol zade, héndilla jaházor mazé dase oin dóronor zoriya manúic ókkol dase gail óiye, tarfore dase dhoilla dhoilla saman ógera ókkol beca beci nuksan óiye hén hoiyaré kessú maincór torfóttun hoiyé de dahá zar. Toi ziín niki manúic ókkol, tourist ókkol zade asé, héndilla touristor ziyán niki jaház asé, híyanor mazé oin dóronor zoriya manúic ókkol nuksan óiye, ar dase ekzonor dóno more manúic, manúic dase ekzonor dóno more, manúic ókkolor dhoilla dhoilla saman ógera ókkol dase nuksan óiye hén hoiyaré kessú maincé perecani zahir gorí de dahá zar. Toi aró Arkanor zobinor bútore Mongdu ar Busidong Rasidong híinor mazé dase Mog bagir torfóttun zulum noya gorí cúru gorédde, yar age ziín niki manúic ókkol militarir mazé goillé buli hoiyaré híinoré dase tuwai tuwaiyaré sek gorí gorí baade dase Arkanor zobinor mazé musolman ókkoloré dase Mog bagir torfóttun arekbar zulum goríbolla buli aró rasta ókkol gorédde dahá zar. Hás gorí dase din bodin Arkanor zobinor mazé mozlum Rohingya koumoré dase dhoilla dhoilla zagar mazé beca beci zulum ottasar ókkol gorér Mog bagir torfóttun. Añárattún zulum híinottún uddár óito mone hoódde óile, zulum híinottún zodi azadi faito mone hoódde óile, zibá añárar koumor bútore Mujahidin Party, Arkan Rohingya Salvation Army asé, hítarar fúañti fottí uggúa báindottún sáñt diyaré dase, fottí uggúa báindottún modot gorí baade Arkanor zobinor mazé lorai goríbolla dase beca beci añárattún mozbutir sáñte, beca beci mozbutir sáñte toiyari lowa foribó buli añára acá gorí. Toi aró Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun Rohingya koumoré dase Kuran ede hádisore boyan gorí baade zedún añárar koumor bútore manúic ókkol ar dhoilla dhoilla partir báin ókkol asé, hítararé dawot de fottí thaimor mazé fottí ekkán zaga zaga. Añára acá gorí añárar koumor bútore zedún group ókkol, zedún manúic ókkol asé, toi Arkan Rohingya Salvation Armyr dawotoré kobul goríyum buli acá gorí. Toi hás gorí aró Bormar bútore militarir torfóttun aijja dóra bút cúru gorónor zoriya manúic ókkoloré dase cántir sáñte bút oró dibolla buli aró hoiyé de asé. Toi 18 bosóror uore dóra manúic ókkoloré dase bút dibolla buli aró Bormar bútore elan gorí diyé militarir torfóttun. Cántir sáñte honó hoijja fosad fitna no gorí baade bekkúnoré dase bút ókkol dibolla buli aró azadi, bekkúnoré dase bút ókkol dibolla buli aró militarir torfóttun dase hoói diyé de dahá zar. Toi aró Arkanor bútore militari adde Mog bagiliyaré maramari gorónor duara militarir torfóttun bum ókkol hámla goríbolla buliyaré beca beci toiyari ókkol loiye hoódde héndilla kessú manúic ókkole hoódde dahá zar din bodin dase Arkanor zobinor mazé Mog bagir torfóttun musolman ókkolore zulum gorér. Yar age zibá zalem sorkar accíl Arkanor bútore, híbayó dase musolman ókkolore dase dórmore forok gorí baade zulum goijjé. Ehónor thaimor mazé zibá zalem bagi asé, híbayó dase mozlum koumore dase zulum goríbolla buliyaré beca beci kucíc mehénnot ókkol gorédde dahá zar. Toi hás gorí dase añárar koumor bútore zedúgun partir báiyain asé, bekkúne din bodin dase kucíc mehénnot ókkol gorér Arkanor zobinor mazé dase musolmanor azadire hásil goríbolla buliyaré, Rohingya koumor hókkore azad goríbolla buliyaré, ar dase Bangladecor muhajir rifuji kemor mazé hókkani robbani ulamaye keram ókkole din bodin dase Rohingya koumor nojuwan ókkolore dase jihador mujahidin ókkol bonibolla buliyaré dawot ókkol dedde dahá zar. Añára acá gorí hókkani robbani ulamaye keram ókkol zin asé hítarar dawotore onora kobul goríba buli acá gorí. Toi aró murubbiye keram ókkolor torfóttun hoódde añárar hók añára otodin foijjonto no faiyum, añára nize rokto diyaré zetodin foijjonto añárar hókkolla dase mehénnot kucíc no gorí, añára fura duniyar maincóre dase bout bosór mula bisar di, añárar bisar honíkka no goré, ekzonor bisar ekzone no goré, zar bisar tattí gorá foré, nizor Arkanore dase nizottún rokto diyaré dase, Arkanor zobinor mazé dase jihad gorí baade añárattún añárar zobinore lowa foribó hén hiyaré murubbiye keram, ulamaye keram ókkolor torfóttun hoódde dahá zar. Toi hás gorí Allah pake añára Rohingya koum zeçé zeçé así fottí zonore Arkanor zobinot zaiyaré musolmanor azadilla Rohingya koumor hókkolla buliyaré Arkanor zobinor mazé lorai gorí faribólla, jihad gorí faribólla buliyaré. Ehón zendilla niki Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loti dhoilla dhoilla partir báiyain di zendilla Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor hókkolla buliyaré lorai gorér, jihad gorér Arkanor zobinor mazé, añárareyó onorareyó fottí zonore Arkanor zobinot zaiyaré dase lorai gorí faribólla, jihad gorí faribólla buliyaré Allah kobul gorouk. Toi añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.